ni yma yn y cystadleuaeth Helgwn Gymraeg hefo Ifar Evans o Llanfairfechan. Sut wyt ti, Ifar? Dwi'n reit da, Gareth, diolch yn fawr. A mae'n brysur yma? Yndi, mae'n brysur a mae'n braf. Yndi? Yndi? A beth sy'n mynd ymlaen efo'r cwn yma wan? Wel, mae gen ti ddosbarth cwn gweithio entyd Cymraeg ydi hein i gyd. Ie. A dydyn nhw ar ei gorau, wrth gwrs, achos maen nhw yn ganol i tymor hela. Wedyn, maen nhw reit wastad i weld. Wedyn, ar y funud, wel, da i weld, pwy sy'n ymlaen i fama. Pwy di hwn ymlaen i fo? Yr un Cartaco, Conwy Valley. Jason di hwn? Ie, Jason. O ie, dwi'n apod o wan. Dwi'n apod o i fi gael. Ci bach oed daclus. Yndi? Yndi, mae'n symud. Be da ni'n chwilio am y fanna wan i fo? Mae yna rhagwydda yn y ci Cymraeg, characteristic. Mae'r glust yn beth mae pawb yn bwyntio ar. Mae'r glust i fod yn cyrraedd i blaen i drwy'n de. Ie. Wel, peth mwyaf amdano fo ydy bod y glust yn isal. Ydyn nhw'n cael y dôm yma ar eu pinna nhw de. O, welai. Peth arall, dwi yn ofnadwy amdano fo, dwi wedi sylwi, mae wedi dod i fiwn, mae'n weld i mynd allan o lewan. Mae'r llygad i fod yn union yn canol rhwng blaen y trwyn a bod y glust de. O, welai. Wedyn mae'n weld, mewn balans mewn ffordd de. Mae nhw'n gwn mowr efo di fod. Mae nhw'n gwn mowr cry. Mae nhw yn gwn cry. Wedyn ti'n chwilio, beth ti'n chwilio wedyn ydy'r pwysa, hwnnw sy'n gario fo wrth gwrs. Ia. Mae gen ti pwysa blaen cryfion, a mae gen ti nerth yn y goes ôl. Gwela i. Mae hwnna'n bwysig. Yndi. Mae peth pwysig arall ydy y hyd ar y gwrw. Ia. Achos be mae o chwilio am ydy ogla a'r llawr. Ydy hira byd i wddw fo, gosa byd ydy o i'r ogla. Gwela i. Mae hynny'n mynd efo cwn hela i gyd yn de. Mae'n sbio ar un ci coch a dos o fwnco. Mae'r goblin o hyd da yn gwddw hwnna'n does. Oes. A hwn wan o blaena ni, mae'n codi gwmffon. Pam fysa'n codi gwmffon o fel i ddangos? Mae'n dangos allan, ti'n dangos o allan well mewn ffordd, ynddo. Gael ei sefyll, ia. A diolch yn sedd o'n gerad wan. Di hwn yn darn bwysig. Yndi tad, ti isio bod o'n cerad yn syth, de. Ti isio fo'n llechoi gwysa allan o gwbl, de. I gwysa ôl o wan. Na gwysa blaen gyd i ambell un. Mae nhw'n troiad yn y goes blaen, de. Ia, sa rwy'n yn meddwl, ia. Wela i o, mae o'n ffych allan dyn bach. Yndi, droed chwi dde ôl, debyg o'n bod o'n llechad dipyn bach allan fanna. Ia. Fel arall, mae o'n di reit daclus, de. Clas cry wan, be di'r ci ma wan? Rwy'n un cynnal sy'n ni ddeud ydi o. Eto, ti beth arall, mae hwn, ti'n sbio... Mae'r hoc, hyd gwylod, mae hwnna reit fyr, mae o'n edrych yn daclus ofnadwy, de. Pan mae o'n gael y ci sefyll yn sgwar fel Wel, jyst i fod o'n dangos, mae'n dangos i siap o yn well, de. Ti'n gweld beth i cyhyra yn ei gwysa fo'n de. Ia, a maen nhw eisiau fo edrych ar ei ora, yndi? Dyna beth o'n neud, jyst dangos siap y ci, i gryfdar o felly allan, de. Ia. Rhaid fi ddeud, mae yna gystadleuaeth cry iawn yma. A dawn ni'n dol atach chdi mewn dipyn i gweld mwy o hein. Diolch yn fawr ti, Ifar. Croeso.